Olá, que tal? Olá, sexto ano, tudo bem com vocês? Eu espero que sim! Hoje nós vamos dar continuidade à nossa unidade 5 e vamos estudar mais três verbos irregulares no presente do indicativo. Vamos lá? Presente do indicativo, verbos irregulares que cambiam E por I: Servir. Yo sirvo. Tú sirves. Vos servís. él, ella, usted sirve. Nosotros, nosotras servimos. Vosotros, vosotras servís. Ellos, ellas, ustedes sirvem. Pedir. Eu pido. Tu pides. Vós pedis, ele, ela, usted pide. Nosotros, nosotras pedimos. Vosotros, vosotras pedís. Eles, elas, ustedes pedem. Seguir. Eu sigo. Tu sigues. Vós seguís. Ele, ela, usted sigue. Nosotros, nosotras, seguimos. Vosotros, vosotras, seguís. Eles, eles, ustedes seguem. Eu coloquei aí para vocês um exercício para nós fazermos juntos. Completa as frases com os verbos entre parênteses conjugados em presente de indicativo. A. Ah, esta roupa Nome, servir, mas, vou adonarla la Serve. B. Los camareros del restaurante servir comida sabrosa. Sirvem. C. Tu sempre le servir el desayuno a José servir de ele pedir la cuenta al camarero camarero gente é garçom tá Pide. e te pedir yo que me escuches. Pido. F. Los domingos siempre pedir nosotros una pizza. Pedimos. G. Las familias seguir sus tradiciones y costumbres. Siguen. H. Seguir os los consejos de mi madre. Sigo. E Vosotros seguir las recomendaciones del médico. Seguís. Vamos conferir as respostas? A. Esta ropa no me sirve más, voy a donarla. Donar es doar. Los camareros del restaurante sirven comida sabrosa. C. Tú siempre le sirves el desayuno a José. D. Él pide la cuenta al camarero. E. Te pido que me escutes. F. Los domingos sempre pedimos una pizza. G. Las familias siguen sus tradiciones y costumbres. H. Sigo los consejos de mi madre. I. Vosotros seguís las recomendações dele médico? Então é isso, pessoal. Espero que tenham gostado da aula. Um beijo e até a próxima.